Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un wi spöölt vandage weer den Landwirtschaftssimulator un ganz genau spöölt wi dat Add-on Nummer 2. Wi sünd jetzt, glööv ik, in Deel 4, in Deel 6 sünd wi jetzt. Un wi hebbt ja nu den Ladewagen hier genau utprobeert. Wieso nimmt de hier nüms Gras an? Hä? Hier word keen Gras annahmen. Hier word nüms Gras annahmen. Gras wird hier nicht angenommen, Gras wird hier nicht angenommen. Hier word keen Gras annahmen. Dor word Gras annahmen. So. So, dat weer de. So, denn harrn wi de ok utprobeert. Also, dor köönt wi ja richtig wat mit anfangen, mit dat Ding, würr ik seggen. So, un hier geiht lang. Jo, glööv ik woll, ne? Hier, so. Schiete, Schiete, Schiete. Vergeten. 22 Uhr 21, Minuten. Ik hebb mi weer verfohren, so'n Schiete. Ah, dor fohrt wi eenfach mal hier dör de Halle. Hier sünd wi ok noch nich ween. Ik hebb dat Wichtigste vergeten. Immer datsülve. Un zwar miene Uhr intostellen. Wenn wi hier jetzt liek utfohrt, knallt dat foort. Ah, nee, so, ja, genau. So, denn sünd wi weer hier, wo wi hen wüllt. So, jetzt mutt ik mal even anholen. Ik mutt mal even wat naholen hier. So, de Ik hebb nämlich wat vergeten. Instellen 00. Un los. So. Ik hoop, dat ik nu richtig ligg mit de Tiet. So, denn stell ik de hier mal weer of. Un denn mal kieken, wat wi as nächstes utfreten. Na, kumm her. So. De köönt wi ja egentlich ok al endlich in de Halle stellen, ne? Hier stahn laten is ok ja blööd. Genau, de kummt hier ünner dat Vördack. Stell ik de hen? Nee, hier, achtern bi de Freteree, dor will wi de ok hen. Ah, na, ik bün doof. Aver dat hebbt ji nich höört, wat ik seggt hebb. Ja, mal en beten Gas geven hier. Dor fohrt wi ganz woanners mit hen. Kann man nu hier dör? Nee, kann man nich. Moin. Langsam. So. Hier rin. Denn mööt wi noch even sehn, dat wi dor en Plätzken för finnen. Wat is hier? Nee, dat is bloots Huusinfohrt. So. So, denn mööt wi en Steed för finnen, wo wi de ofstellen köönt. Un de Steed, dat word hier achtern. Hier, genau. Hier steiht de warm un dröög. So. Rückwärts. Rin. So. So. Un ophangen. Vörsichtig vörwärts. So. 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 Oh, oh. Ik mutt doch noch mal na de Fohrschool hen, glööv ik. Ik harr ja egentlich nur de annere Affohrt hebben müsst, ne? Aver nu, wo wi hier sünd, is ok ja egal. Oh, nee, gor nich. Ik glööv, dat hier is sogor körter. So. So. Dat is, oh, eenmal rüm, denn nehmt wi den ok noch even op. So. So. Oh Gott, so, wi rückwärts ünner. Jo. Opnehmen. Un Heidewitzka. Ja, nu sünd wi mal. Dat is Padd hier. Sühst du, to Noot kann man hier ok noch wat ünnerstellen. So. So. So, wat nehmt wi uns denn vör as nächstes vör? Heff ik denn noch en, ja, mutt ik eerst mal kieken. So. Zuck, zuck. De Sicht rin. De packen wi mal so rin. So. So. De laadt wi mal op. Na, rückwärts, hier immer Handbremse antrecken. So. So, is de ut oder brennt dor noch Licht? Nich, dat naher de Akkus von PC all los sünd. So, nu gaht wi weer torüch un nu överleggen wi uns mal, wat wi uns as nächstes denn nehmt. Den Lindner, dor sünd wi nu mit dör, wobi ik nich kapeer, wo. Oder weren dat tatsächlich de veer Delen, dat de oh. Dat de Zugmaschine dor mit tohöört. So. Denn laat uns mal kieken, wo dat wieder geiht, wat wi as nächstes nehmt. Wi köönt nu natürlich noch den, of den Lindner dor proberen, aver den Lindner, de weer doch fröher nich mit bi, ne? Doch, de hett dor mit tohöört. Ik kumm bi mi nich över weg. Also, ik kunn swören, dat dor noch so'n Meststreiermodul mit tohöört. Du stellst ja mit een Traktor un veer passende Geräte. Also, dor mutt ik doch mal noch kieken. Dor stimmt doch irgendwat nich. So, kiek wi mal weer rut. Wi nehmt, dor fangen wi nu mal an mit, nehmt wi mal Ursus nu. Kuhn, Kröger, Krone, Krampe, Kramer, Kotte, Kirchner, Harvester. De mööt wi ok noch mal utproberen. Gifft dat ok mit de Horsch, Grimme, Gilibert, Fahr, Deutz, Case. Wann kummt denn nu Ursus? Bergmann. Also, wenn nich anners, nehmt wi hier den Fergelstadt, ne? Aver de hett bloots Seigerät. Wi hebbt ja Stroh liggen. Ik wull ja nu woll den Vogel. Ursus, dat is Ursus. Ursus, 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 Ursus. De hett ok, dor is en Meststreuer mit bi. Genau, wi proberen jetzt mal as nächstes den, wat is denn de gröttste Ursus? 37. 82 PS. 148 PS. Genau. Wi köpen uns jetzt den Ursus 1504. Köpen. Heff ik köfft. So. Un denn proberen wi ut dorto de Dat köönt wi denn jetzt so utproberen. Wi köönt utproberen de Rundballenpresse, genau. Wi hebbt ja Stroh liggen un dor benutzen wi mal de Rundballenpresse. So, de 40.000, oh, dor geiht mien ganzet Geld hen. Kopen. So. So, statt bi. Denn koopt wi foort mal dorto den Rundballenwickler. De mööt wi denn ok as nächstes hebben. So. Un wat bruukt wi noch? Den Rundballen. Rundballenwickler mutt ik eerstmal kopen, so. Un den Rundballensammelwagen, den koopt wi us ok foort. Kopen. So. Ja, genau. Den probeert wi nu eerstmal ut. So. Torügg. Denn wüllt wi mal kieken, wat hebbt wi denn köfft. Ach, wo bün ik denn henlopen? Bün ja völlig verkehrt hier. So, denn wüllt wi mal kieken, wat wi dor hebbt. Oh, dat is en Sammelwagen. Dat is ja interessant. So. Okay. So, dat is Zugmaschine Nummer een. So, aver ik heff nu vergeten, miene Uhr vörhen richtig intostellen. Ik maak hier jetzt mal mit dissen Deel Sluss un wi fangen denn mit de Ursus in den nächsten Deel an. Wobi, dor bün ik echt gespannt. Dat is de Presse. Dat lett ja richtig, richtig stark, lett dat. Also, ik finn de ganzen Dele irgendwie, finn ik irgendwie goot. So, bit to'n nächsten Deel. Wi seht us. Tschüss, hier un mien Dings brummt al weer. Höör ji dat? So, winke.